ka esiliigas 17 väravat, on kindlasti omamoodi näitaja. Ja endiselt otsitakse... Oi, ja nüüd on Kirss üksi ja tõstab üles, ta on tupsi ja pall on väravas! Ja Pärnu asub juhtima, kes oleks seda arvanud 16. Minutil suurepärane vastu rünnak? Pärnu oma pois Robert Kirss, kes on siis Nõmme Kaljust laenul, ilusti chipis selle palli üle väravasi. Super, super kvaliteet, suurepärane ja publik plaksutub loomulikult. Kes oleks seda oodanud, et just Pärnu seda kohtumist juhtima läheb? Tavaliselt nad ju esimesele poolel väravaid ei löö. Kas on tõesti nüüd esimene värav sel aastal esimesel poolel? Eks see tõmme oli ka võibolla piisavalt nõrk, et kohtanud oi, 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 ja nüüd on Kvassovil palju ohtlikult. Ja vasaku Kvassov ja 1-1. Seis on 1-1, Sillamäe Kalev on viigistanud mänguseisu 22. Minuti alguses. 1-1. No suurepärane diagonaal pall tegelikult Kvassovile ja ilusti võttis mees omaks kaitse Kohvile ja rahulikult vasakuga. Selline on nüüd nii lähedalt, et ega Joel Vabritil väga palju renti taaskord peab Nüüd on taas Sillamäe tulemas, see lükkab paremal äärel taas Ratnikavile selle palli. Ees on vasakul Kvassov täiesti vaba, kas pall tuleb sinna? Tuleb paremal äärel Tupõk, vabalt ja vaba värav. Karl Palatu. Aga tundub, et see tühistatakse sulu seisu tõttu. Jah, täpselt nii. Või hoopis vastu pidi. Ei ole tühistatud. Pall viiakse keskväljale ja värav laeti ära. Ja 2-1, ootamatult siis. Oma 10 kontsõõtu niimoodi lükatud, aga lõpuks tuleb üks pikk diagonaal pall ette ja selle saab Kvassov ka kätte ja värav ja tühja. Ongi olemas, 2-3-3-1 siis, jah. Daniel Ratnikov rahulikult peaga tühja Kvassovi, me ütleme nii, et meisterlik eeltöö ja mängiti täielikult Pärnu kaitseliin üle. Eesotas Karl Palatuga, kes rippus seal Kvassovil seljas, nagu mantel nagis, aga... Ütleme nii, et tuluseid ei olnud ja Ratnikovil on nüüd on ruumi. 3-3 rünnak. Mäeotsaga 1-1, kus võtab ette. Ja söödab vasakul äärel täiesti, Kvassov täiesti vaba, kas paneb selle palli võrku? Paneb! Vasaku posti kõrvale, mänguseis on 4-1. Sillamäe Kalev on selle mängu, võime öelda, tabelisse 3 punkti võib vist ära kirjutada. Võib. Sellest olukorras Pärnu enam välja ei tule. No külma rahuga tõmmas Karl Palatu pikali. Ja paremaga all nurka Vabrit, absoluutselt võimetu, Palatu juba oli eest libisenud. Igates Janar Toomet on palliga vasakule äärel, taas kord näeme seda kiirust, mis tal jalgades on, jõuab kasti, annab sinna väravete söödu Joel Vabrit raskustega ja laseb siukse palli endale sisse, 5-1. Daamid ja härrad, Joel Vabrit on maas ja pettunud ja meil ei olegi rohkem sõnu sinna vaja öelda. No selle palli imes Vabrit sisse küll nagu Top Shopi tolmu ime ja et seda polnud vaja siin mängu lõppu. Ja see vall võibolla isegi läheb Joel Vabriti nimele. Laurits nüüd üle pea täitsa umbes, aga oma poolelt ära. Siiski mitte. Tjapkin. Ja nüüd on hea sööd. Ja Kvassov kukub ja penalti. Ei ole küsimust. Ei ole küsimust. Väga ilusti Tjapkin leidi selle Kvassovi sinna liini vahele. Aga usun, et mõne teise nurgalt oli see situatsioon selgem penalti ja mees ise läheb seda ka lööma. No nii, Kvassov versus Vabrit. Ja rahulikult. Vabrit juba paremale, Kvassov oli vasakule ja 6-1. 2 minutit tagasi veel küsisime, kas tuleb veel väravaid. Tuleb veel väravaid. 6-1 on mänguseis. Muide huvitav see, et Sillamäele kolmas penalti see hooaega, aga esimesed kaks tükki on löönud kapten Andrei Sidorenkov. Et nüüd siis selline valik, et lasti Kvassovil lüüa. Palju Kvassovil neid. Ja pikk pall pandi mängu ja sellele tuli järgi ka vahe mängu lõpuvile.